Хаумыгып Сәлем каналында Ишимбай телевидениеһы эфирда яңлыктар. Студияла Лилия Дилбаева. Бүгенге сыгырылышта. Районда эфе асфальт алымын файдаланып, автомобиль юлдарында соқыр-сақырдар ямалат тәүсиратта тиз арала юнәтүҙе талап иткән проблемалы урындарға иғтибар бүленә. Урман Бишҡаҙаҡ, Ишәй ауыл биләмәләренә ҡараған юлдарда ауыл урамдарында ремонт эштәре бара. Тулыраҡ беҙҙең сюжетта. Ошо көндәрдә асфальт-бетон заводы эшселәре ҡыҙыу ҡояш аҫтында, Урман Бишҡаҙаҡ ауылы урамдарында эҫе асфальт технологияһын ҡулланып, соҡорҙарҙы ямай башланы. Эштәр ҡыҙыу бара, етерлек техника йәлеп ителгән. Әлеге көндәрдә беҙ Ишәй сельсоветында эшләйбеҙ. Был соҡор ямау эшләре башланды 1 июньнән. Бөгөнгө көндә әле мәктәп урамында эшләйбеҙ. Тағы ла беҙ 3 урамы эшләйәсәкбеҙ мында. Йәшел, Чапаев урамы, Үҙәк урам. Мында бер генә бригада эшләй, 6 кешенән тора бригада. Беҙ иртәнге сағат 2-дән башлап, киске 2-гә тиклем эшләйбеҙ. Тағы ла бер бригада Ишәй ауылында эшләй. Юл ремонтлаусылар соҡор-саҡырҙарҙы таҙарта, эштә тоторҡоҙлоҡ булмаһын өсөн тырыша. Бригадала үҙ эшен һәйбәт белгән 6 кеше эшләй. Ремонт өсөн 3 техника берәмегә бүленгән. Әлеге ваҡытта асфальтты фрезеровать итәбеҙ. Уның 3 слойын снимать итәбеҙ. То есть ямыны әҙерләйбеҙ килеп сыға инде. Ямды әҙерләгәндән һуң, аны үрҙерәбеҙ, һауанан битуман проливать итәбеҙ. И уже горячий асфальтман закалып итәбеҙ. Ишәй ауылының эшен план 2 көндә бөтөргә. Беҙҙең мына был эштәр бөтәһе план буйынса бара. Хәҙер Ишәйҙә тороп ҡалмайбыҙ. Иртәгә Әхмәр ауылы, һуңынан Ҡаранҡай, Ишимбай районын 15 июньгә тиклем беҙҙең пландар бөтөргә. Ремонт эштәре өсөн ямғырға ҡарағанда көндәрҙең эҫе тороуы һәйбәтерәк. Шуға юлсылар форсаттан файҙаланып, эшкә бар көстәрен һала. Районда юл төҙөкләндереү эше июндың уртаһына тамамланыр дип көтөлә. Хәнәм Мәҡсүтова, Артем Наговицын, Ишимбай хәбәрҙәре. Ишимбай районы ауылдары һуңғы ваҡытта күҙгә күренеп үҙгәрә. Урындағы хакимиәт халыҡтың йәшәйешен, уның рухи ҡиммәттәрен үҫтереү өсөн ҙур яуаплылыҡ тоя. Юлдар рәтләнә, социаль-мәҙәни объекттар яңыртыла. Хайран ауылы шундай ауылдар иҫәбендә. Тулыраҡ беҙҙең сюжетта. Ишимбай районының Хайран ауылы матур тәбиғәт ҡосағында урынашҡан. Шуныһы шатлыҡлы. Ауыл йылдан-йыл төҙөкләнә, матурлана бара. Яңы асфальт юлдар һалына. Йорттар ҡалҡып сыға. Һәр бер йортҡа газ, һыу үткәрелгән. Хайран ауылында әлеге ваҡытта 725 йорт иҫәпләнә. 326 кеше йәшәй. Ауыл урамдары төҙөк, йорттар матур ҡоймалар менән уратып алынған. Яңыртылған белем усағы ла әллә ҡайҙан балҡып үҙенә әйҙәп тора. Хайран урта мәктәбендә барлығы 37 бала белем ала. 2019-20 йылдарҙа унда эске һәм тышҡы яҡтан капиталь ремонт үткәрелгән. Заманса яһазландырылған. Барлығы 12 хеҙмәткәр эшләй. Шуларҙың 7-һе педагог. Үҙ эшен һәйбәт белгән. Тәжрибәле уҡытыусылар балаларға белем бирү менән бергә ил һөйәрлек тойғолары ла тәрбиәләй. Балалар әҙ булһа, мәктәптә инде шуңа ҡарамаҫтан беҙҙең мәктәптә ниндәйҙер ғорурлыҡ, ниндәйҙер ғорурлыҡ тойғолар кисереп инде балалар был мәктәпте белем алалар. Шул ваҡытта әйтергә кәрәк, беҙҙең глава, беҙҙең Ради Фаридович ҡасандыр шунда уның атаһы директор вазифаһында башҡарып ошо мәктәптә эшләп үҙ нейен дауам иткән тип әйтәйек. Мәктәптә тарих, тыуған яҡты өйрәнеү музейы эшләй. Башҡортостан башлығы Ради Хәбировтың атаһы Фәрит Барый улы ошо мәктәптә директор булып эшләгән. Тап ул ағас мәктәп урынына кирбестән яңы бина һалдыртҡан. Музейҙа ҙур стенд оло шәхескә бағышланған.
Балалар бақсаһы ла күліп тора бында. Хәзерге вакытта унда 10 бала йөрөй. Авылда 2020 елда янгын техникасын урнаштыру өчен вакытлыса өрелмәле ангар яһауды тамамлагандар. Бұл республикабызда тәүге тәҗрибә. Конструкцияның үтенлеге шунда. Уны тиз генә гыйып та, үтеп тә була. Шулай ук корылманы транспортта күсереп йөртүдә еңел. Әсендә ел мизгеленең теләһә кайһы вакытында ла тап килгән температура тора. Bizden yangın hunduru bölükse 2020 yılın aprel 30 aprelinden işley başladık. Kırgasın dizurstuğa 2 avtosisterna Ural bizden 6000 ton 6000 litre havadan hazırlangan bütün yangın hunduruga bütün gerek bazan texnik вооружение bütün ile var. Хайран авылы янгын бүлегенең начальнигы Рөстәм Әхмәтшиндың хүдәренә караганда, әле штатта барлыгы 12 кеше эшләй һәм 12 авылда хезмәтләндерә. Хайран авылы уртаһында үткән ел аллея төзелә, агас үсентеләре ултыртыла. Әлеге вакытта яктырту эшләре алып барыла. Быелгы елда авыл уртаһында инде арендадашны барамында агаслар утыртып кертелеп, ничек тә авылда ямлау өстендә эшләйбез. Авылга ингәндәргә агас утырту ниятендә урын кертелеп, аны буяп куйдык. Көзгелеккә инде менә быелгы елның көзге 25 көзе, анда тагы авылга ингәндәргә карагай агасларга утыртып ямлау ягында инде. Авыл биләмәһе башлыгы әйтүенсә, авылның киләсәге бар. Яшьтәр туган якларында йорттар һала, атай нигезен ташлап китмәй. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Tahir Кусимов исемендәге Акбузат ипподромында ТР Башкортстан ат спорты турнирының икенче этабы узды. Бәйгелә Ишембай, Кушнаренко, Баймак, Ярмәкәй райондары вәкилләре үз көстәрен һынаны. Урманбишкадак егете Әхмәт Булатов 4нче булып килде. Әхмәт Булатов менән Марат Садрисламов якын дуслар. Икеһе Урманбишкадак авылында туып үскән. 3 яшьтән атта һыба йөрергә өйрәнгән. Бәләкәйдән ат ярышларында катнашкан. Һабан туйларда беренче, икенчеләр. Мана Уфага сакырдылар икәнде, ул 3 ел йөрибез. Икенче елында 3нче урынны алдык. Шулай йөрибез. Ат сабыштары башкорт халкында элек-электән килгән йола. Бер генә һабан туйда ат сабышыд үтмәгән. Әлеле ат сабыштары үткәрелеп тора. Бұл егетләрнең икеһе үткән ел ТР Башкортстан ат сабышы турнирында катнашып, призлы урындар яулай. Быел да улар зур уңышларга өлгәшә. Әхмәт Булатов Акбузат ипподромында 3нче мизгелдән сираттагы бәйгеһендә Кушнаренко, Баймак, Ярмәкәй районнарының бәйгесләре белән көс сынаша. Бәйгесләр иң беренче үз райондары хакимияте кубогы өчен ярыша. Әхмәт Булатов Ишембай районы ат сабыштыручылар арасында беренче урын яулаһа, төбәктең 4 районы арасында 4нче булып килә. Быелгы бәйгенең төп шарты башкорт тукымлы аттарда ярышу. Ишембай районының Карайган авылында яшәүче Олег Феоктистов башкорт тукымлы аттар асрай. Буш вакытын ошо егетләр белән үткәрә. Уларны ат сабыштыру бәйгеләренә әзерләй. Ат спортының бөтә нескәлекләре белән бүлешә. Әхмәт менән Марат ат ярата. Ярыштарга ныклы әзерләнә. Икеһе бик яуаплылар. Районданын республика кимәлендә генә түгел, алыс тарафтарга таратырдар әле. Ди уларның тренеры Олег Феоктистов. Хәнә Максутова, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрдәре. Мәктәптәрдә уку тамамлану менән яйгы ял лагерьләре гөрләп эш башлана. Гадәттә, лагерьләр ниндәйдер бер юсыкта алып барыла. Кемдәрдер сит тел өйрәнә, берәүләр өчен спорт юнәлеше якынрак. Хана китһәң, ял лагерьләрнең төрләре бик күп. Иң мөһиме, балалар табигать косагында ял итә ала. Туган як үсемлектәре, тау күлдәре менән таныша ала. Шулай ук ял менән хезмәтте сиратлаштырган лагерьләр эшләй. Безнең иҗади төркем калабызның 11нче, 3нче мәктәпләрендә яңы эш башлаган лагерьдә булып, балаларның тәфсираттарын менән танышып кайтты. Мәктәп яна лагерьләре программаһы һәр бала рәхәтләнеп ял итү өчен төзелгән. Хезмәт һәм ял лагере 11нче мәктәптә ел һайын оештырыла. Балалар мәктәп баксаһында эшләп кенә калмайдар, күңелле итеп ял да итәләр. Безнең хезмәт лагере Бригантинала 51 укучы катнаша. Сәгать 9дан алып 3нче яртыга тиклем балалар
мәктәп участкаларында эшләп кенә калмайҙар, ял итеп тә өлгөрәләр. Һәр бер укусыга эш бирелә иртән һәм бөтә укучылар да тырышып эшләйҙәр. Лагерҙа эшләгән укытыусылар һәр балага күңел йылыһын бирә. Уларның ялын күңелле, иҫтә ҡалырлыҡ итеп үткәрергә тырыша. Шуға ла көн һайын төрлө саралар үткәрелә. Бигерәк тә балаларға спорт ярыштары оҡшай. Лагерҙа улар ҙур ҡыҙыҡһыныу менән яңы фильмдарҙа ҡарай. Һәр бала өсөн айырым саралар үткәреү ҡаралған. Бригантина һауыҡтырыу лагеры художество эстетик йүнәлештә эшләй. Балалар шиғырҙар ятлай, йырҙар, бейеүҙәр өйрәнә. Төрлө конкурстарҙа ҡатнашып, үҙҙәренең көстәрен һынап ҡарай. 3-нче мәктәптән балалар һауыҡтырыу лагерына 7 йәштән алып 10 йәшкә тиклем 100 бала йөрөй. Улар күп балалы ғаиләләрҙән. Шулай уҡ етем балалар, уҡыуҙан артта ҡалған уҡыусылар һайлап алынған. Лагерь 100 баланан тора, алар 4 отрядҡа бүленәләр. Балалар менән мәктәптәге башланғыс класс уҡытыусылары эшләй. Анан тыш инглиз теле уҡытыусылары алар менән өҫтәлмә дәрестәр алып баралар. Беҙҙең лагерь бик ҡыҙыҡлы булыр дип уйлайым баларға. Анан тыш, алар һаулыҡтарын нығытҡандан тыш, тағы ла күп яңы белемдәр алып сығырҙар дип ышанабыҙ. Лагерҙа ял иткән һәр бала үҙе өсөн яңы асыштар аса, дуҫтар таба, ваҡытты дөрөҫ итеп үткәрергә өйрәнә. В лагере мы обычно занимаемся, мы ходим на физру, учимся английскому, еще рисуем всякие рисунки, еще смотрим хорошие фильмы про научную, про то, что как надо вести себя на воде, что нельзя делать, что можно делать дома, что нельзя открывать чужим двери. Мы вместе с друзьями в лагере занимаемся то, что мы рисуем всегда и ходим на футбол вместе. И мы делимся на команды вместе с 4 класс против 3 класса. Иногда мы берем и девочки против мальчиков играем. Мне больше всего нравится, когда мы вместе садимся и начинаем рисовать. Без никаких интернетов, просто рисуем и все. Мин был лагерда беренче мәртәбә. Был лагерда миңа бик оҡшай. Беҙ итәнсәк эшләйбеҙ, ашайбыҙ. Обедҡа тиклем беҙ эшләйбеҙ. Обедтан һуң беҙҙең мероприятиялар була. Мероприятиялар беҙ уйнайбыҙ. Балаларның матур итеп ял итеп, сәләмәтлектерен нығытып, көс дәрт алып, исән-һау 1 сентябрьдә парта артына килеп ултырыуҙарын теләйбеҙ, тиҙәр хеҙмәт һәм ял лагеры етәкселәре. Хәнә Мәҡсүтова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Янғын күҙ асып йомған арала йылдар буйы йыйған мөлкәтеңде юҡҡа сығара, ғүмерҙәрҙе ҡыя. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, республикала ошондай бәләләр һаны арта. Утта кешеләрҙең үлеү хәүефкә һала. Йортоңдоң янып китеүе, һарай, гараж, мунсала ут сығыуы һәр саҡ ҙур фажиға. Айырыуса, ул кеше ғүмерен алып китһә. Бындай ҡурҡыныс ваҡиғалар ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең төбәктә лә йыш булып тора. Янғын ни сәбәптән сыға? Был афәтте булдырмаҫ өсөн нимә эшләргә? Был һорауға Ишембай районының 42-нсе янғын часы хеҙмәткәрҙәре яуап бирҙе. Ут сығыуҙың төп сәбәптәре уның менән хаҡһыҙ ҡыланыу, электр ҡоролмаларын урынлаштырыу, эксплуатациялау ҡағиҙәләрен боҙоу, мейес салғанда һәм уны яҡында янғын хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләрен үтәмәү. Янғынды булдырмау өсөн уларҙы кәметеү маҡсатында районда профилактик төркөм эшләй. Янғын хәүефһеҙлеген тәьмин итеү һәм янғынды иҫкәртеү ҡоролмаһы ҡуйыу буйынса эш Ишембай районында әүҙем бара. Целью является профилактика пожаров на территории данного поселка. Гражданам напоминаются правила пожарной безопасности. Проводится охват многодетных семей, находящихся под опекой, неблагополучных граждан, пожилых, одиноких граждан и также лиц, которые относятся к группе риска. Гражданам напоминаются правила пожарной безопасности, устанавливаются и проверяется работа автономных дымовых пожарных извещателей. Напоминается о том, что в настоящее время на территории Республики Башкортостан введен особый противопожарный режим.
запрещается разведение костров, сжигание мусора. Фажигаларга юл куймау максатында янгын искәрткес кулайламалар урнаштырырга кирәк. Тидәр янгын хәвефсезлеге хакында торучылар. Элек автономиялы датчиктар, социаль яктан авыр хәлдәге балалы гаиләләргә, тәэмин ителгән күп балалы гаиләләргә бушлай таратыла ине. Хәзер бында корылмалар балалары булган бөтә гаиләләргә лә бирелә. Минең үземнең менә опекалы 2 бала. Шул үзебезнең бер 17 яшьтә улыбыз бар инде. Ошо рейдларда булуын дөрес дип исәпләйм, чөнки һуңгы вакытларда янгын осраклары күп. Шуннан һуң ошо оповещательләр бик әйбәт дип уйлыйм инде, чөнки оповещательләр янгындан безне хаклай. Бик кирәкле нәмәләр дип уйлыйм. Һәм ошо рейдлар күбрәк булһын ине. Балаларды бер касанда үдәрен генә өйдә калдырмагыз. Уларга мейестә һәм йылыткычларда карап торырга кушмагыз. Шырпыны бу йитмәслек ергә йыйгыз. Янгын хәвефсезлеге кагыйдәләрен өйрәтегез, дип искәртә янгын һүндерү хезмәткәрләре. Хәнәм Максутова, Ольга Валитова, Арсен Рахманголов, Ишембай хәбәрләре. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Дилбаева булдым. Киләһе очрашканга тиклем һау сәламәт булыгыз.